croeso yn ôl I fideo achos gan y fi pillad yn Ken. Heddiw dwi'n interviewio Trenau a mynd I weld Trenau a bysyd. A da ni yn rheilffordd Caergybi. Na I ddeud pwy mae tren nesa'n dŵad I chi. Fi'n ma'n gwybod pa tren sy'n dŵad ar y patio. Na ni just ddim yn gysad. Yeah, let's do this. Gweld chi pwy mae tren arall yn cyrraedd. Mae y tren I maes teg yma. Na I trech beth I yn ymbyplesu. Mae fan'na. O, mae'n rili creaky. 158828. Yn mynd I maes teg. Mae'n dau carriage. Ag mae'n gwynebu. Mae'n eithaf fel mae o'n gwynel neu hwyd. Mae y merchyd, mae y gwynebau yn eithaf fel llygad. Y trwys yn eithaf fel trwyn. A y beth law fan'na yn eithaf fel hael. Hapus, dwi'n fel. Na weld chi pwy mae hwnna'n mynd. Oce, mae tren yma just yn mynd rwan. A mae tren bach yna'n neis cael hôn o'na fi. A tren I maes teg. A fo 158829 yn mynd rwan. Oce, gwytio dan hwnna I fynd. Yna drech yn mynd rhan y gochnol rwan. Gwelwch chi mewn. Oce, mae hwn yn gadael I London Euston Caergybi wan. Cadw I fa. I London Euston. Mae hwn yn 5 carriage. A fydd pobl arall yn dŵad wan. Mae hwn jyst yn mynd randomly dŵad. Mae hwn yn 67 010 Arriva St Wales Service. I Manchester Piccadilly dwi'n meddwl. Waw. Mae hwn yn long. A mae car bach o lochog yn fod fan'na. Waw, long dre. Dwi just newydd methu y supervoyager double tap. Y supervoyager I London Euston. A wedyn dwi'n meddwl na I mynd I weld y ffrant o fo I weld supervoyager dio, dwi'n mynd gwybod iawn. Ie, supervoyager dio. Mae'n dda. First class yna. Just when you get that. Yeah. And the front of the train. It's a Virgin Super Pendolino. Double carriage. 10 carriage. And all the way from London Euston. That's a long way. Euston. Okay. Na wel pwy mae... Eich yna ddim dams mwy trens. Dwi'n meddwl na ddim na rhywbeth achach wan. Na off yna fo Virgin Class. Dwi'n meddwl 380 ond peidwch a bod yn siŵr 380 dwi'n meddwl, dwi'n meddwl gwybod. Mae'n dda.